Ukhrul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Ningshilāk haira, arui ngathor ithumna leishilāk kahaiya naongalāva Thotreipemwui testimony nganālaga, awui mirinli shokkahai otshot saikora chi ithumli phaninglaga Varivarā khipākhala da mathingmeida theikhangasak. Ningshilāk haira. Khararchan kachungkha leira, pung mati phangā share sālu jilala sākhavai leisāra, apem. Kala Varivarāna nali sāmikahai, Varivarāna nali tamchitheikahai, nawui shimkhurli khararchan hānglu jisi chieina nawui shimkhurwui khararchan chungmei leisāra. Nashāvali nawui maramli tāhānglu jisi chieina anala tarākha hāngkhavai leisāra. Nashāvāna chungmei leisāluira. Nashāvānala chungmei leisāra. Na sokhami nao ngasākahaina chi mamalailu. 80% burn sāhai, electric shock sālaga. Ringra da maphaningmana, yongzang kaji eina hospital li kachon katong romlaga namshok rāsai, as kapai da phaning. Maringmalapai da phaning. Malung katunglāk eina sākhui. Aja hiyākha mathingda Varivarāwui mangāli testify kasā matakhak kahaiwui miracle dala sai, hili miracle hodala. Millions of miracle. Ithumna shānla makhui miracle chi hila. Aja ithumli, ithumwui mangāli nganingdalei. Varena chithāhon ngayā chi ashāva avāla Ukhrul eina matāthu. Chieina ili hokhuilaga, nao khipā shokkhala da ngahāna. Ai pastor na. Awui church pastor na. Kathā hāngkhangai khalei chi hāngsālu da kahāng atam tharan, straight 80% burn sākahai maringlākmana. Maringmara. Kha sāsa, ithum doctor bingwui sākharan chi sāra da kahāng chi shālaga ningchotlāk, khananglāk. Tarākha mahāngluimara, ana hāngserhaira, kha Varivarā hiya tekmateinai kala Lashiyo Thotreipem ning haklāka, courageous sālāk. Ning haklāk kahai shanao akha khangasā chiwui vang ningshi. Kala apem nashāva nashāvāli Varena chiyākha ning kahak sangmida nali sheba sāmihai avāvali mamalailāklu kaji hila hāngngailāk. Awui vang seihā sāmingai ishi church member bing, youth members bing, ashee donate sāmikahai leikashi ngasotnaobing, katongali inala ningshinaira kho kaji hāngngai. Ishi church member mili ngachon katheiya, miwui vang seihā sāmi katheiya, mina cho i ngazanhaira vāthaira kaji atam tharan khangachon extend sākatheiya church ngasāchingsa, chilina, chili church kahona. Chili church kaho kho. Church khamathā building masāmana ishiva. Kayāng road marātlāk eina lei, shongfa zangkhavaila mamathālākthura. Kayāngwui chithāda leili kathālala, church hi ringda lei kaji azakva, khangazanabingli khangkhamathot kaji hi ithum otna jiakha, church hi kharinga church na. Chili hakkhamei church mangavāluimana kaji member bing katongali hāngngai. Ithumwui shimkhur, ithumwui mirin machukpāserlaga ina yangtālaga ishiya shānglāk kahaiya pheisā tarākha khaleiya mazangmana. Ishi member bing. Kala shimkhur avali ngashanvākha, khanang kazāda khalei, chotda khalei, krush phungda khalei, tarākha zangrokser. Thāsālala mi kachungkhawui vang blessing sāda khalei. Arui ngathor ithum testify sāda leida. Chithāla ithum church ringda lei kajiva chithāla. Church kasailaga khamathā thā. Sinā lupā lan income hiyākha ungzanglaga mamishokmana jiakha, mili mangachonmana jiakha, mission li maheisangmana jiakha, khi kannara do chili church da mahomana. Church kajiwui kakhalat hiva hokhui kahaiya athumbing kajina. Arui ngathor rākada khalei ishi Checkon member bing katonga Vareli ningshisa, khangazan akhali ithumna seihā sāmikahaiwui athei matheihaira kho. Ithumna khangachonwui athei matheida lei kho kaji hi mamalaisa. Varivarana ningkahak, ning ringphā kathei, mathān kathei sangmiranu. Laga Bem, na kathā struggle sāda khalei leikashi ngasotnao kachungkha shimkhur leisākha athumbingna nali yangrālaga, kala arui ngayonli khayang thāda Varivarawui reflection theiranu kaji hi yaokahomina chi hāngngailāka. Another miracle, Varethānwui ameiva Chuingam Jajo, kala kashi shokhaoda ICU li kachāng akha kāki jihaira. Chotlāk eina ngahuida lei. Church member bing katongana seihā sāmida lei. Kala seihā sāmi mang maningla, Women Society na, Youth Society na, church na, kashap cho, ngachon kapai ngachon sāda, kala individuals na, nawuili khalei lupā kaji shutshoklaga, nei, kakhanang kakazāli ngachonvailu da hāngda khalei, ngachon khami manga eina, achi, ayāwui eina plastic ward li shokhaira, ICU li maleiluimana, ward li khuishokhaira. Varivarawui sokhami manga. Ngachon phasei, nali Varivarana ngachonmilu da nawui pāngli khuikharā atam tharan, ngachonlu. Nawui mangāli ngachonmi kapai mi kathei atam tharan, ignore masāhaialu, mayansāhaialu. Ngachon khavai atam milaga ngachonsei ithum katonga. Aruila, naomayara Chuingamwui mirin struggles tarākha sāvāphukida lei, arui shangli kasāngkha treat sāphara, kathā sāni khala matheimana. Shimkhurna sinā lupā lan khalei shimkhur maningmana. Abemwui shimkhur sinā lupā lan khalei shimkhur maning, Chuingamwui shimkhur sinā lupā lan khalei shimkhur maning. Kha ithum Varivara kayākha shāng do chi. Ithum Varivara shānglāk. Lakhs of lakhs Varivarana mi. Varivarali makatheiya mibingna, Varivarali katheiya mibingna, Varivara hi shānglāka, nathumwui Varivara hi tekmateilāka kaji hi aja testify sāda khalei vang ithum Varivarali ningshi shonsa, kala ithum Varivara hi, what a mighty God we serve. Ithumna Varivara khorumda khalei Varivara hi kayākha mighty sākhala chang, Varivara hi kayākha hakmākhala chang kaji hi arui ngathor ithumli phaningung ngasakda lei ko. Arui ngathorva testimony leihaoda ina kasāngkha makhuimara, hunakha minute 10 shikha ithum Varivarawui tui phāngarumluishit khavai sāsa. Choirbingli ningshishihai, Sunday ngathor kachida ithumli prelude sākhami. He Proho nali leishimei khavai. Laa chi sākha ithumna thāda perform kasā thāda mayangpamara, chili call to worship da hoi, prelude da hoi. Laa chi choirna sāhaira jiakha, kachichāna pamda khalei pam chili khuimashun zanglaga, ya Varivara nali leishimei khavai da wuklungli yangzanglaga meditate sāki kajina, chili call to worship da hoko ishi ngarā. Ina yangakha ishi church hili prelude sākha ithum choirbingli yanglaga thāda tarākha eina yangda lei. Next Sunday wui einava ithum chili meditate sāngarumlaga seihā sākakhui, worship maopamlala seihā sākakhui chi chili ngasāsa. Achonthang tarik 16 thang TBC Shillong wui church dedication li ishi church secretary Awonim ini vāngarumlaga ringphālāk eina hanunghaira. Ringphāmeikap kaji akhava, ithumwui former pastor sākasā, TBC Chekonwui pastor sākasā, Reverend Ramyon Jajo, preiva naongarāla rarserhaira, ngalā kapāserhaira. Hili teolāk eina leisai. Hili ngalā rākakhuina. Kha ringphālāk eina ithumli cho, TBC Chekon member katongli shalom unghāngmilu da hāngungda lei. Arui ngathor nathum katongli Reverend Ramyon Jajowui kala awui shimkhurwui shalom mida lei. Church khamathā sākhuihaira, Tangkhulnao kachungkhana khorumngarum khavai church, nawui naongarā, ithumwui naongarā, Shillongli lairik vākatam atam tharan, church li khokharum samphanghaora. Ringphālāka. Mi 1200 kazipshap church sākhuihaira. Ringphālāk eina sākhuikahai church li ithumwui lāka. Tangkhulnao ithumbingwui vang lāka. Arui ngathorva, testing God through giving. Varivarali khami eina Varivarali chāng khayang kaji maramli hunakha minute 10 shikha phāngarumsa. Varivarali na chāng mayangyangla haira do. Varivarali chāng yang. Ina Varivarali lupā 1 mira laga Varivarana ili lupā kayākha minikhala da chāng yanglu jida Bible na kahāng. Malachi chapter 3 verse 10. Malachi ishi Tangkhul Malachi or Malachi dala hāngdalei. Malachi chapter 3 verse 10 li Varivarana khi hāngkhala jiakha, kazip khavai shimli tithes peida khuirālu. Chieina iwui shimli zākhavai kashak kazā leisāra. Kala chili ili chāng yanglu da saikorawui Prohona hānga. Kala kazingramwui charfu shaoda nathumwui tungli sokhami pemthu pemtaida maheirorminikhala da ili chāng yanglu. Yo. Varivarali khamili chāng yanglu chi. Laga khipāna hāng, Varivara a mashāna kahāng. Nana ali lupā 1 milaga Varivarana, Varivarali nana, Varivarawui vangna da lupā 1 milaga, ana nali kayākha, kazingramwui charfu shaoda ana nali kayākha mataida somirornikhala kaji ili chāng yanglu. Yanglu, da Varivarana hāngda khalei tui, ning malumnamla ringthor, ninglumlāk. Ninglumlai. Varivarali ithum chāng mayangranga jiakha, aringthor testimony nganāhaira. Varivara hi chiyākha shānga. Varivara chi chiyākha shānga. Ithum saikora chi phaningsa, machuklaga, Varivarali test sāyangsa. Varivarali reoyangsa. Minika maminika, reoyangsa. Varivarali akha miakha ana khani mi. Varivarali kathum miakha ana tharuk mi. Varivarali mati miakha ana chishap mi. Varivarali nana phangā miakha ana tharā miya kaji hi arui ngathor hāngda khalei dei. Luke chapter 6 verse 38 li naongalāvana pāhaira. Chithākha nathumlila mira, sailamlāk eina katukla tukta, kakhanukla khanukta, pemthuda nathumwui sisāli chipemmira, kaja nathumna tamsangkhami tākam eina nathumlila tamsangmira. Achon thang ina umrok vālo jino, dukanli umrok tālo ji hiwui hili. Tālo jina shara akha, umrok akha shara akha chi tamsangmi ji ayi pa jina. Hithāda kotsang kaji nammi pai da sai. Business sāhaola, maningmana. Avuvu horsangmi. Horsangakha space chi phangā tharuknala shara chi pemki jong. Hili hāngda khalei hi, kathā do? Katukla tuklaga milo jidai. Pemthuda milo jina. Shara chili sangda khalei, umrok chithāda sanglo, laga namfulo, tukshanlo, laga hithāda kapshok haowa va. Tuklaga, tukshanlaga, namshanlaga, pemthuda milo. Laga, ili test sāi. Ina nali kayākha mataida minikhala chi ili chāng yanglo. Jida Varivarana chi kahāng dei. Aja arui ngathor ithumli, Checkon vāshili chi kahāngdala. Yang? Katukla tuklo, kakhanukla khanuklaga milo. Athumna kahāng khararnaobing kahāng sāmkathā hila, pāng eina hithāda parsangmiakha chungnam zangmi chi. Kha shara china, hithāda sokkhuiakha tarākha zangmi chi. Kayākha mashungkhala mathei. Varivarali khami atam tharan, ningtonglāk eina milo. Nam katitilaga milo, tuk katitilaga milo. Laga chāng yang, Varivarana nali kayākha mataida sominikhala chi chāng yang. Chi kahāng kasāna ho ishi ngarā. Chi kahāng kasāna ho. Sailamlāk eina nana khami tharan, pemthuda nawui sisāli chipemmira jidai. Nawui lap, nawui makā hi Prohona pemthuda somira jidai. Nana khamiwui vang. Tukta, khanukta khami chiwui vang Varivarana nali pemthuda heirormira. Iya hi pangshap leilāk kahai tuina khuiya. Jishu Khristana awui sākhangathabingli, mibingli judge masālu, nana judge sāakha nalila judge sāra kho. Mibingli pheomilu, chithāda nalila pheomira kho da hānghailaga, nana khami atam tharan, da vākahāngna hi background chi yangakha, nana khami atam tharan, nana mi akhali miakha, kala Varivarali miakha, ningtonglāk eina milu da kahāng kasāna va. Nana miakha nalila mira kaji hi, kajiwui maramli shamlāk eina kahāng atam tharan, ithumna khayang atam tharan, nana Vareli lupā 1 miakha, ana nali lupā 2 mira kajiwui concept na. Chiyākha pangshap leida kahāngna. Ithumna mamishokakha maungzangmana. Ithumna mangarān mili mangachonmiakha nala khangachon masamphangmana. Nana mili mapheomiakha nalila mapheomimana. Nana mili bichar sākha nalila bichar sāya kaji dei. Khanini vākhangda khaleina. Vice versa. Nana mili pheomiakha nalila pheomiya. Nana mili judge sākha nalila mina judge sāya. Bichar sāya. Nana Varivarali miakha nalila miya. Kayākha mathā to ithum Varivara tui aring kathor. Bring the full tithe into the storehouse, that there may be food in my house, and thereby put me to the test, says the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven for you and pour down for you a blessing until there is no more need. Nawui ningkachāng kashap masamphangranglakha eina tangda Varivarana kazingramwui charfa shoda heitāmira jidei. Ishi ngarā, nawui shimli pemthuda kazipsanglaga mamishokakha, nawuili khalei chieina tanghaowa. Nawui chi kanthang hon marāzangluimana. Kha nawuili pemthuda khalei chi mishok mamānakha, kachishong eina khala ungyansang mamāna. Mishok mamānakha ngayansang mamāna. Mishok mamān, longsang mamāna. Vareli misa. Khangazanabingli misa. Darkar kasā athumli ngachonmisa. Ningtonglāk eina misa. Kazipkhavai shimli peida khuirālu, chieina iwui shimli zākhavai kashak kazā leisāra. Kala chili ina chāng, ili chāng yanglu. Ina nali pemthuda mira. Pangshap leilāk kahai tuina, aring kathor, ithum Varivarali ningshisa. Ishi TBC Checkon, ishiwui church wui condition athishurda income mangavāluini kada phaningsai. Ishi accountant na kahāng, yo, aja atam hili tithes mathālākda lei, khami mataisanghaira ishiwui church. Kathā chi do, chida leidei. Chungmeida mishok, chungmeida ungzangra, chungmeida mishok, chungmeida ungzangra. Mamalailāksa chi concept. Nana church wui vangna da mi, nawui shimkhurli chungmeida ungzangra. Church na mission wui vangna da mi, church li chungmeida ungzangra, nali shichinlaga. Hi Varivarawui concept na, hi Varivarawui theology na. Varivarana china, awui standard na chi. Kha nana akha khami atam tharan Varivarana nali khani mira. Mikumowui standard eina Varivarawui standard ngateihāngngaiya, aring kathor Varivarawui standard chi china ithumli. Varivarana khami kaji chi. Ishi Checkon Varivarali chāng yangsa. Chonthangla haira. Offering mira jiakha ithum akha, kali leikhala akha phai. Lupā 100 sangkida saklāka. Lupā 5 phāfa. Coins nao phāfa. Chungmeikapta lupā 10 sangfa. Aruila zingkum hirankha rai. Achāwui eina lupā 5 sangfa, aja rāshungda lupā 5 sangfa. Kaikhava offering shaikharā atam tharan akhao eina khamāshoklaga, lupā 100 note, 200 note, lupā 500 note la khuishoklaga, shānlaga teomeikap chipa lupā 5 zangsāpa chi sangmeo. Chi maningmana. Varivarali offering mira chi thāda purse phunglaga marālu, ashama ngashaida sangminaora machimana. Akhama Sunday li i offering kayākha mirakhala da prepare sālaga nawui akhaoli sanghaoki kajina. Nawui khalei athishurda. Nawui khalei athishurda. Aring kathor Sunday, i aring kathor offering leira, i kayākha misi do kaji chi ready sāhaolu. Purse khuishoklaga har nganao khavai maleimana. Harlaga teomeikap chipa mi. Kayākha misi do aring kathor lupā 50 mihaosana, lupā 100 mihaosana. Da nawui ningli phaninglaga khami atam tharan, katukla tukta milu, kakhanukla khanukla milu, khanuklaga milu kaji chi chili kahāng. Lupā 100 aja mishokhai, akhama lupā 200 ungzanghaisāra, na matheimara. Chi Varivarawui standard na ishi ngarā. Varivarali miakha, Varivarana miya. Matthew 6 wui 3 to 4 li pālaga ina kupsanghaora. Kha nana lemmet khami tharan, nawui yāshongna kasā chi nawui wuishongli matheingasakalu. Chithākha nawui lemmet khami chi khangathumli lei, kala ngathumda katheiya nathumwui avāna nali sāman mira. Nana lupā phangā khami chi yaruili theikhavai khamina jiakha, yaruina theihaola, Varivarana matheithuwa. Nana Varivarali lupā shākha khami chi, mipā china yarui katongana theikhavaina khamina jiakha, nawui khami concept nguida lei, mamashungranga mashungkhuilu. Mina theikhavai khamila? Maningmana. Varivarali khamina. Nana sā, nawui yāpāngna kasā chi wuishongli matheingasakalu, wuishongna kasā chi yāshongli matheingasakalu. Nana theingasakhaiakha nawui sāman chi chili kupsanghaira jina. Varivarawui standard va. Mikumo iwui standard na ina lupā phangā miakha iwui lupā phangā chi list li shokmilu jina. Ina lupā thingkha thingtharā miakha iwui lupā thingtharā chi ngalungguili kapimilu jina. Mikumo ning, mikumo standard chi. Kha Varivarawui standard na khi? Nana shanao akhali mik mathang marangda yanghaiakha nali, mipā chili na morei sāhaira jina, Varivarawui standard na chi. Nana kachikathāli mathangda yangakha na Varivara, na mipā chili morei sāpinghaira. Nachinali nana yangkharingakha, nali murder sāhaira jina, nali sāthathaira jina, Bible standard na chi, Varivarawui standard na. Ithumva Varivarawui standard li mayangmana, mikumowui standard, iwui standard li yanglaga, ina lupā shākha miakha, lupā shākha chi aming kapilu. Lungguili kapisangmilu, history li chanmilu jida. Nawui ming chi, chili lungguili kapihaoda, okathuina, oh, ana lupā shākha milu mo, da theihaoda, nawui sāman chi chili kupsanghaowa, kajida Bible ina kahāng. Kha nana chili makapila, wuishongna kasā yāshongli matheingasakla, Varivarali khamina da khangathum akali haihaira jiakha, Varivarana theiya, Varivarana nali chiwui sāman mira jida. Arui ngathor khani chimang, Proholi mida chāng yanglu, katukla tuklaga milu, namtitlaga milu, kakhanukla khanuklaga milu. Laga chāng yanglu, Varivarana nali kayākha pemthuda heirommira khala kaji Varivarali chāng yanglu. Number 2, nana Proholi khami atam tharan, miwui mai khuikhavai mamialu. Ngalungguili kapikhavai mamialu. History li chānkākhavai mamialu. Kha khangathuma kali ngathumhailu. Chithāda sāda khangathuma Varivarana, mik makathei Varivara china nali sāman mira. Okathuili sāman samkaphang, aja nana lupā lakh kha mihaoda, lupā lakh kha miya da ngazeklaga, zingkum khani vāshungda ngazek sālapai, laga kupsanghaora, ngachanghaora. Kha eternal investment hoda, kazingramli nawui sāman nana invest sākahai chiya, Varivarana nali ngarānmira. Chipa chi khuithusei, ishi chekonnaobing. Chipa chi khuithusei. Laga Varivarali ningyāng ungngasaksa. Varivarana ithum saikorali somida, sailamlāk kahaiya mi avava ngasāserranu. Amen.